Tino'dan tüyolar. Tek bir canlı bir ekosistemi değiştirebilir. Deniz susamurları denizdeki deniz kestanelerini yer. Peki bu neden önemli? Çünkü kestaneler kontrolsüz çoğalırsa kelp ormanlarını yok ederler. Kelp yok olursa balıklar kaybolur, tüm denge çöker. Yani tek bir hayvan bütün sistemi ayakta tutar. Daha fazlası için takip edin. Tino'dan tüyolar bitmez.